En France, l'alcool n'est pas une boisson, c'est une religion. Une muse pour nos poètes maudits, nos rockers rebelles, nos génies du disco. Le vin rouge qui coule dans les veines de la chanson française. Mais pour 10 légendes immortelles, l'alcool fut leur bourreau impitoyable. Des banlieues au Zénith, de Studio 54 à l'Olympia. Leur vie, un puzzle éthylique insoluble, une combustion totale, dandy de l'ivresse, ministre de la déchéance, fureur éthylique, chute d'un prince disco, puzzle éthylique rock, consommation légendaire, poète des causes perdues, tragédie de Vilnius, et le roi absolu consumé par le génie. 10 destins brisés par la bouteille. Du plus oublié au plus grand génie que la France ait jamais porté. Restez jusqu'au numéro 1. Vous ne regarderez plus jamais le vin pareil. Puzzle éthylique d'un prince oublié. Né en 1964 à Paris. Arnaud Michel, dit simplement Arnaud, incarne le dandy des années 90. Avec son tube Les yeux de ton père, 1990, il vend des millions de disques et illumine les ondes radio françaises. Son image sophistiquée, chemise ouverte et sourire charmeur, séduit une génération. Mais derrière ce vernis chic se cache une ivresse dévorante. Dès ses débuts, Arnaud fait de l'alcool son parfum quotidien. Champagne en interview, whisky en studio, cognac sur scène. L'alcool me rend libre, confie-t-il dans une vieille émission télé. Lors de la tournée de son album Sécheresse, il enchaîne les bouteilles de vodka entre 2 chansons, sous les yeux amusés de ses fans. Cette élégance alcoolisée devient sa marque. Il boit comme il chante, avec panache. Mais l'abîme arrive vite. Année 2000, les hits s'effacent, les contrats s'évaporent. Arnaud sombre dans l'oubli, rongé par la cirrhose. Son corps de dandy s'alourdit, ses yeux s'éteignent. En 2017, à 53 ans, il tire sa révérence dans un hôpital parisien, seul avec ses fantômes. L'autopsie révèle un foie détruit par des décennies de gin tonic. Arnaud, le prince de l'ivresse, aura dansé avec la bouteille jusqu'au dernier verre. L'alcool fut son muse et son bourreau, une étoile filante consumée par le feu qu'elle chérissait. Direction maintenant Philippe Léotard, ministre autoproclamé de la déchéance, l'aristocrate déchu par le vin rouge. Fils de diplomate, né en 1944 à Alger, Philippe Léotard aurait pu briller dans les salons. Acteur charismatique, les ripoux, chanteur sensible avec J'ai 13 ans, il conquiert le cinéma et la chanson. Sa voix grave, son regard perçant font de lui un sex symbole des années 80. Mais l'alcool coule déjà dans ses veines comme un poison héréditaire. Dès 20 ans, Philippe avale son premier pastis. À 30, il boit du vin rouge par seaux entiers sur les plateaux de cinéma. « Je suis ministre de la déchéance », plaisante-t-il en 1995 dans Le Monde, un verre à la main. Ses enfants le supplient, sa femme le quitte. Gérard Depardieu, témoin de ses crises, le surnomme le vampire du Beaujolais. La chute est spectaculaire. Années 90, hospitalisations à répétition. Délirium tremens, pneumonies alcooliques. Il perd ses rôles, sa fortune, sa dignité. En 2001, à 57 ans, Philippe s'éteint dans un coma éthylique, le corps ravagé par la cirrhose. Son fils Gildas, lui-même alcoolique, pleure. Papa a brûlé ses ailes dans l'alcool. De l'Olympe au caniveau en 3 décennies. Philippe Léotard incarne la tragédie du génie autodestructeur. Prochain arrêt, Joey Starr, dont la fureur éthylique a fait trembler le rap français. Le roi du rap noyé dans la vodka, né Didier Morville en 1967 à Paris, Joey Starr révolutionne le rap français avec NTM. Albums cultes comme Authentique, titre rageur, Pose ton gun, il devient l'icône des banlieues. Tatoué, dreadlocks, regard de prédateur, il hurle sa colère contre la société. Mais cette rage, il la noie d'abord dans l'alcool. Dès 1990, Joey boit pour composer. Vodka coca par litron, champagne entre 2 couplets. L'alcool me donne le flot, rigole-t-il dans une interview brute. Lors de l'enregistrement de Supernova, il descend 3 bouteilles de Jack Daniels par nuit. Sur scène au Zénith, il vomit en plein concert mais continue de rapper. Acclamé par 15 000 fans déchaînés, la vodka finit par le rattraper. 2008, agression d'une hôtesse de l'air, 6 mois de prison. Son couple avec Kylie Minogue explose sous les crises d'éthanol. En 2015, hospitalisé pour sevrage brutal, il pèse 45 kilos. J'étais un faux vancage, confesse-t-il dans Joey Starr. Vaurien.
Désintox multiples, rechutes publiques. Aujourd'hui sobre mais marqué, Joey a transformé sa fureur en sagesse. L'alcool aura été sa plus violente punchline. Un knock-out en 10 rounds contre lui-même. Rendez-vous avec Patrick Juvet, dont la chute disco fut aussi scintillante que tragique. De Studio 54 à la dépression éthylique suisse, naturalisé français, né en 1950, Patrick Juvet règne sur le disco des années 70. Où sont les femmes? I Love America, tube planétaire qui font danser le monde entier. Beauté androgyne, corps sculpté, il séduit Dalida, Gainsbourg et les nuits de Manhattan. Le vin blanc coule déjà à flot lors des afters du Palace. Dès 1978, Patrick boit pour supporter la gloire. Moët et Chandon au petit déjeuner, gin fizz jusqu'à l'aube. La célébrité est une prison dorée, confie-t-il à Paris Match. Son manager le trouve ivre-mort dans sa suite d'hôtels après l'Eurovision. Les années 80 voient ses ventes chuter, l'alcool monte en puissance. La dégringolade est terrible. Anorexie, drogue dure, tentative de suicide. En 1991, interné en hôpital psy, il hurle qu'on l'empoisonne. Retour en Suisse, isolé dans sa villa de Bel-Air, Champagne solitaire face à la montagne. Le 30 avril 2020, à 70 ans, on le découvre mort dans sa salle de bain, probablement suicide assisté par l'alcool. Autopsie confidentielle. Du strass aux ténèbres, Patrick Juvet aura brûlé sa lumière disco dans l'abîme éthylique. Prochainement, Hubert Félix Thieffen, dont le puzzle éthylique reste insoluble. Le poète rock rongé par le whisky, né en 1948 à Chagny, Hubert Félix Thieffen cultive le mystère. Poète maudit du rock français, ses textes cryptiques, nostalgie du vide, la veine, touchant des générations. Barbe de prophète, lunettes sombres, il murmure ses vérités sur scène devant un public fervent. Le whisky single malt devient vite son compagnon d'écriture. Dès les années 80, HFT boit 2 bouteilles par jour. L'alcool déverrouille les mots, explique-t-il dans Paris Match. Pendant l'enregistrement de Variations autour du complexe d'Icare, il enchaîne les whiskies japonais entre 2 prises. Sur scène à l'Olympia 1994, il titube mes livres, un concert mythique, la foule en transe. Le crash survient en 2008, burn-out éthylique massif. Hospitalisé 3 mois en unité de désintoxication à Lyon, hémodialyse, foie en compote. J'ai vu la mort de près, confesse-t-il sobre depuis. Son fils révèle dans une interview. Papa buvait pour fuir ses démons. Retour triomphal avec supplément de vie, mais cicatrices invisibles. Le puzzle éthylique demeure entier. Génie préservé in extremis, mais à quel prix? Jacques Dutronc nous attend, légende vivante de la consommation légendaire. Le dandy éternel et ses pastilles sans fin. Né en 1943 à Paris, Jacques Dutronc invente le rock français cool. Les Cactus, et moi, tubes ironiques qui cartonnent dans les yéyés. Mèche en bataille, sourire narquois, il séduit Françoise Hardy et la France entière. Le pastis Ricard entre vite en scène, apéro obligatoire avant chaque enregistrement. Dès 1966, Jacques boit comme un docker. L'alcool aide à supporter la célébrité, lance-t-il à Télérama. Pendant la tournée mini-manuale du roi du rock, 3 pastis avant-scène, rosé pendant, Armagnac après. Hôtesse de l'air, Rhodes, tous témoins de ces libations légendaires. À 40 ans, il ralentit, à raison de 2 litres par jour. Miraculeusement, Dutronc survit. Parkinson en 2010, mais toujours sobre sur scène à 82 ans, 2025. J'ai négocié avec la bouteille, plaisante-t-il. Sa villa de Corsica croule sous les étiquettes vides, mais le foie tient bon. Françoise Hardy confirme. Jacques boit depuis 60 ans, c'est un miracle. Consommation légendaire, survie mythique. Dutronc aura trompé la mort, pastis après pastis. Alain Bachung-Sui, poète des causes perdues, le damné du rock français et son goulot rouge. Né en 1947 à Paris d'origine alsacienne, Alain Bachung révolutionne la chanson française. Gabi O, Gabi, Vertigo de l'amour, disque d'or et victoire de la musique. Silhouette maigre, regard hanté, il murmure des textes magnifiques sur fond rock noisy. Le rouge bourguignon devient son stylo. Dès 1973, Bachung boit pour créer. L'alcool amplifie les ombres, confie-t-il à Les In Rock. Pendant Pizza, 1981, Pinot Noir par Jéroboams en studio.
Sur scène au Bataclan, 1991, il s'écroule ivre, micro en main, pour un concert légendaire. Épouse Chantal, puis Mathilde, les deux le supplient de ralentir. La maladie frappe double. Alcoolisme chronique plus cancer du poumon. 2009, à 62 ans, Bachung s'éteint à Paris, corps brisé. Dernier mot, j'ai trop fumé, trop bu. Son biographe révèle 1,5 litre de vin quotidien pendant 40 ans. Victoire posthume. Album. Pourquoi je me suis fait la belle en tête des charts. Bachung, poète des causes perdues. L'alcool aura écrit ses plus belles chansons. Et son épitaphe. Bertrand Cantat approche, avec sa tragédie de Vilnius. Du sommet du rock au crime éthylique, leader de Noir Désir, né en 1964 à Bègle, Bertrand Cantat hurle la génération grunge française. Tostaki, des visages des figures, millions d'albums, zénith complet. Cheveux longs, énergie animale, il incarne la révolte. L'alcool coule déjà. Vodka polonaise lors des tournées est-européennes. 2003, drame Vilnius. Marie Trintignant, compagne et actrice, succombe sous ses coups. Ivresse monstre. 8 ans de prison. Noir Désir implosé. J'ai perdu le contrôle, sanglote-t-il au procès. Retour 2011 avec Dille, conspué par la France entière. Rechute éthylique publique, couple avec Christina Radi. Suicide 2014. Aujourd'hui exilé en Corse, Cantat boite en silence. Album solo confidentiel, interview rare. L'alcool m'a volé mon âme, confesse-t-il en 2023 à Marianne. Les fans se divisent. Génie maudit ou paria? Son foie miraculeusement intact cache des plaies morales béantes. Vilnius. Crime passionnel ou délire éthylique. La bouteille aura fait de Cantat le tragique grec du rock français. Dernier chapitre. Jacques Brel, combustion d'un génie. Le taulier belge dévoré par le cognac. Né en 1929 à Bruxelles, Jacques Brel devient le chansonnier du XXe siècle. Ne me quitte pas, Amsterdam, la javanaise, chef-d'œuvre absolu. Moustache conquérante, regard incandescent. Il transperce l'Olympia 1961. Le cognac Napoléon et le champagne Dom Pérignon arrosent déjà chaque triomphe. Dès 1953, Brel boit pour dompter sa scène. L'alcool me donne des couilles, rigole-t-il avec Brassens. Tournée 1966. 2 bouteilles de whisky, plus 3 champagnes par soir. À la coupole, il vomit entre 2 Mathilde, mais enchaîne 3 heures de show. Barbara le sauve d'une cirrhose en 1967. Arrête ou crève. Trop tard. Cancer poumon 1974, foie détruit. Dernier vol Hawaï-Réunion, maigrissant de 30 kilos. Mort le 9 octobre 1978 à Bobigny, à 49 ans. Dernier mot, merci, vivre. Enterré aux Marquises avec Gauguin. Posthume. Les Marquises en tête des ventes 40 ans. Combustion totale d'un génie. Brel aura brûlé sa vie en 49 ans d'incandescence éthylique. Le rideau tombe. Le reclus mystique et de ses tonneaux secrets. Né en 1945 à Paris, Gérard Manset crée l'univers conceptuel français. Marilyn, Captain George, opéra rock monumentaux. Voix caverneuse, barbe de sage, il vit reclus en Touraine, fuyant caméra et micro. Le Beaujolais primeur devient sa religion privée. Dès 1970, Manset boit pour composer ses fresques. L'alcool révèle les visions, murmure-t-il dans une interview rarissime. Studio personnel, tonneau de Morgon, verres embués pendant les mixages de Pochade pour un homme sans importance. Jamais de concert, jamais d'ivresse publique, mais des amis inquiets. Gérard vit dans ses vignes. Année 2000, alerte santé. Ulcère gastrique plus neuropathie éthylique. Albums espacés, silence prolongé. En 2023, hospitalisé discrètement pour sevrage. Toujours vivant, 80 ans en 2025. Voix chevrotante mais fertile. Manset 22 sort en catimini. Son fils révèle « Papa élève son vin comme ses chansons ». L'ermite du Beaujolais. Manset aura troqué la scène contre la bouteille, survivant dans l'ombre. Le vin l'a isolé, mais sauvé. Fin de notre galerie tragique. 10 destins tragiques. 10 génies français consumés par la bouteille. D'Arnaud, oublié dans l'ombre, à Jacques Brel, brûlé en 49 ans d'incandescence. L'alcool n'a pas seulement détruit leur foi, il a volé leur voix, leurs amours, leurs lendemains. Mais quelle leçon en tirer? L'alcool n'est pas qu'une muse romantique.
C'est une maladie sournoise qui frappe les plus grands. Ces 10 artistes nous montrent qu'aucune gloire, aucun hit planétaire ne protège du délirium tremens. Gérard Mansett vit encore reclus, Dutronc défie les probabilités à 82 ans, Thiéphène a vaincu son démon. La sobriété sauve. Aujourd'hui, 3 millions de Français sont alcooliques. 50 000 meurent chaque année. Ces légendes ne sont pas des exceptions. Ce sont des avertissements. L'alcool tue vos idoles. Si vous avez 18 ans et un tube en tête, posez ce verre. Si vous avez 50 ans et des cicatrices, demandez de l'aide. Ces 10 destins brisés ne sont pas du cinéma. Ce sont des vies vraies, des talents gaspillés. Le vin peut attendre. Votre génie, non. Merci d'avoir regardé jusqu'au bout. Abonnez-vous pour d'autres vérités qui dérangent. Likez si Brel vous a marqué. Commentez. Qui manque à cette liste? À la prochaine tragédie.